Iya. Jadi, horas borngin ma di hita saluhutna pomparan ni Ompunta Saladatu. Horas. Nang pe tolu halak. Disapa ma jo. Pemain baru. Parsigotom dohot Parsiantar. Ise Parsiantar on? Horas, abang. Songon ni sehat, songon sehat tarida on. Hurang tanda dongan mannon. Ai na rangku i do tong. Bang songon i bana. Ai ise do Parsiantar on nuaeng, nga masihol ia maring on. Jadi, mauliate ma. Tapargunahon ma tingki ala sipata do terganggu jaringan annon tu huta. Tor langsung ma tu pokok permasalahan. Baen ma, baen. Jadi, adong beberapa mungkin na hal-hal krusial na perlu disesuaikan, dikoordinasihon tu pangaranto. Adong beberapa usul taringot tu ulaonta na naeng ulaonta di bulan 12 on. Jadi, ba, parjolo pinasahat ma jo tu abang Parsiantar. Taringot sungkun-sungkunmi. Ala nga dison langsung dialusi. Apa, Bang? Ai molo au kan, badia pe songon na huposting na di WA i. Songon i do molo pendapat sian au. Alana hira na mara, molo menurut au hira na terlampau krusial do molo ndang disi tulang. Ai ndang adong da ba hita na marulaon manang ulaon begu aha pe i. Tingki ndang adong tulang dohot hulahula, ima paling minimal. Alana satonga mudar tonda muinukta do. Tung bue disi do maksudhu. Jadi molo boi mangido tong, molo dos tahinta, molo dos tahinta da. Ndang bo pala ipanangkok satingkat nai, songon i Pak Elva, holan sahat tu tulang Pasaribu i. Holan disi pe minimalna, molo terkendala hita masalah on, masalah dana, segala macam. I do pendapat sian au da. Jadi hulala langsung ma ditanggapi abang Ompu Beauty, Ompu ni Beauty. Ai ima, jadi ai au pe sabotulna kan molo sesuai do na hubaen hami na huta tu hamu. Na memang nga kesepakatan bersama. Na dasar pemikiran ni sasintong do songon na lucu na di WA i. I do na. Ai hamu do mandok sian pangarantoan. Pesta na metmet do pesta na balga. Kan i do na. Ai anggo au mandok antong sabotulna ulaonta on ndang haru horja goarna on. Alai nga di ginjang ni paradatan di ari-ari. Alai tong ma songon na nidokkon ni ende i margogo i jurbari ma. Kan i do na. Jadi i do manna hamu mandok sai holan na ingkon baru dokkon nuaeng, ingkon disesuaihon dohot tu na, kan i do nuaeng. Jadi hami pe di huta mambaen kesepakatan. Sangat alop do. Jadi molo hasintongan ni adat i hulasa nga jelas lucu na di WA i. I do hasintongan ni adat. Jala memang botoonta do na tahorjahon on nuaeng, Ompu Sahaladatu, Ompu Martumbur, Ompu Raja, Ompu Hajuruan. Na paling nuaeng na so martulang on dison, Ompu Sahaladatu do. Molo tulang ni Ompu Hajuruan nuaeng suhut ni Raja Boksu do. Tulang ni Raja Boksu suhut ni Ompu Martumbur. Kan i do nuaeng? Tulang ni Ompu Martumbur Sahaladatu. Suhut ni Sahaladatu, kan i do nuaeng. Jadi kan disi do. Jadi lapatanna disi, tong do songon na hudokkon i. Ya sudah ma, molo memang sepakat do hita, ya oke, asa mangkatai do hami, alai tetap anggaran ingkon kita tambahkan. Ala manjumpangi halak on hita nuaeng. Boi hupastihon do nga godang halak on. Ai sedangkan suhut ni Raja Boksu do ibana, Boksu. Di huta on ibana nunga 150 KK. Lamu suhut ni Sahaladatu, lamu tulang ni Sahaladatu ma nuaeng. Ai do, sahat tu bona ni ari. Bona ni ari ingkon digokkon do i. Ai i do mambuka dohot manutup. Jadi pertimbangan di na so sadia i do sibaenon i gabe dipahibul ma songon i pandapot di huta, songon i ma ninna. Jadi ndang gabe lapatanna. Gabe na keputusan na pailit i. Ba i do ma na hubaen hami rupani tu hamu. Ba sude rancangan ni ulaonta na tahapan-tahapanna i, na hutawarhon hami tu hamu. Cuman hami na paobukhon tu hepeng do. Ndang na dia da. Ai anggo memang adong do hepeng i ba, jelas-jelas bu denggan i do. Hira songon i do hulala, jadi rupani. Adong do, ndang pola sai, sebetulna na jomon nang so hami ndang pola be. Ala memang penawaran sesuai do permintaan hami. Molo memang adong do perubahan mambaen lehetna, hami na di huta oke oke saja. Asa huboto hami. Alana 2 minggu nai, 2 minggu nai berangkat ma sahali jalan annon manjumpai hulahulanta Sitilem manggokhon. Tolu hulahula, Hutagalung, Simanjuntak, Silitonga. Parpudi ma annon Tambunan, ala unggodang do halak i di huta on. Dua tahap ma annon i. Jadi molo memang ginjang dope annon gabe tolu tahap, asa perencanaan untuk selanjutnya itu. Jadi haputusan sian hamuna do. Nah, jadi ndang lapatanna rupani, ndang na sapikiran hita taringot tu i. Jala memang huboto hami do sabotulna. Cuman na so hudokkon hami hian, molo memang ndang adong hepeng, ya sudah tunda dulu. Karena hita mandokkon jangan ditunda. Ya sudah, ba pertimbangan disi ma hami, songon dia ma ulaon i asa boi mardalan. Nang pe rupani sipata adong parhutangina. Tarsongon i ma. Di alusi rupani. Na di WA i ma, na di WA grup i ma, i ma sude. Ndang na gabe hami na ngotot tau. Ndang na ngotot hami. Oke. Ai do ba, aha na ba. Tong ba sipadosa tahi do hita saluhutna na. Jadi, andorang so aha ba, Bapak ni Selpa ba. Molo sesuai dohot kesepakatan di huta, penulisan ni mangalongkothon goar ni ompunta, Ompunta Saladatu dohot sahat tu Ompu Hajuruan. Molo na di huta kesepakatan, ingkon jolo disi ma saring-saring i asa tamasuk i, asa ilongkot i. Ingkon jolo masuk do inna saring-saringna i, ima na lupa do mandokkon i ma na terjadi. Ima kesepakatan di huta, molo adong perubahan, ingkon tong dope hami mangkatai sian on. Adong perubahan ni sude i, na pasti hami mangkatai. Songon i ma, cuma hami nuaeng fokus persiapan hulahulanta. 2 minggu na naeng ro. Oke. Poin pertama ma jo, anu ma jo, ai, masalah goar i kan. Pertama ma jo na diusulon ni Abang Parsiantar. Baen ma jo tanggapanmu, Abang. Taringot tu na nidok ni na di huta on. Jadi maksudhu songon nangkinan i do, angka na uli, angka na denggan dos ni hita do sude, ndang i nuaeng. Cuman secara garis besarna songon rap do hita mamboto, di ulaonta on, ulaon ni Ompunta Saladatu. Songon nangkinan adong taringoti, holan masalah tulang ni Sahaladatu do na so adong disi. Ndang gompa holan i tabuathon, i do maksudhu do. Holan ni panaek satingkat. Holan ni panaek satingkat. Torus, Pak Elpa. Olo. Baen ma jo, par Jakarta ma jo. Baen ma jo, Baya, tanggapanmu. Ai ise ro par Jakarta, huroha. Boleh, ate. Nomor kacamata on. Hadir do, Bah, hadir do par Jakarta, Bah. Nanggo apala. Oke, mauliate, mauliate. Oke, oke. Jadi memang boha ma dohonon, ate. Toho do tutu pandapot ni Abang Parsiantar pe na denggan do i, alai molo binege muse keterangan ni Abang Pak Denis, ba memang boha ma naeng dohonon. Holan na lain hasipatupaon on do sasintongna, sabotulna anggo pangantusion i sarupa do sude. Jadi, patua i ma masipambuka ma, molo gabe ulak ni Hutagalung pe taho ba. Ba i pe taho daripada gabe berubah do sude angka konsep, misalna angka naung dijanggarhon angka na dia, hape mungkin ya memang molo tu sada hulahula hubereng na tarsada i sekitar pola pisopiso mar 6 juta. Belum lagi laho manopot. Ya. Jadi molo dipanangkok sahat tu tulang, Abang Pak Denis. Oh. Ai molo hira, molo sada hulahula na ra i bersedia pisopiso i. Jadi kan molo hulahula na tahorjahon imana annon, per hulahula imana 5 juta ma. Pitu. 5 juta do. Oh, nga dohot na manggokhon i. Ndang dope tong. Ndang dope tong. Laho manggokhon hita non, lean togu-togu do. Berarti olo ma ra mar 7 juta nimmu ma. Baru 7 juta sude anggaran tusi. Ba dia sae tusi, holan mangarental ma itu, holan mangarental tu huta tinggi nga 1 juta. Nah, artina maksud tetap pertimbanganna, berarti molo nangkok satu tulang misalna tamba sada nai, ba nangkok ma 10 juta. Olo. Paling minimal. Paling tidak kan? Ditambah kurang lebih. Paling tidak. Jadi maksudhu ba toe ma, masipambuhumbuhan ma hita, pangantusionta sarupa do hita di paradaton i. Artina, ma memang i do semestina. Alai ba, mamereng hita angka di sipatupaon. Ba toe ma unang gabe muba be annon angka konsep naung dibaen di huta. Nah. Dia ma da denggan ma, anggo songon au, oke-oke aja lah. Alana ini apa, jadi dilema yang sulit ya. Jadi win-win solution ma. Artina molo tung pe nuaeng kurang pas di roha, ba toe ma masiahaan ma hita. Songon i ma pendapat sian au. Ompu Keko ma jo, Samosir. Mauliate ma di hita, lumobi di moderator, Pak Ketua. Jadi, sian au pe sabotulna, alana molo huboan tu sian Samosir, molo dung songon on ulaon sabotulna lengkapna parro ni hulahula, ingkon mulai sian mata ni mual. Mata ni mual, baru bona ni ari, bona tulang, tulang, baru hulahula. Nah, jadi molo tabuat imana contoh di tarak ni Sahala Datu ma ibana, hulahulana, boru marga Hutagalung. Nga jelas, nga tapabuat tuson. Tulangna. Berarti marga Pasaribu tahe? Iya, hulahula langsung marpasang. Baru muse di ginjang ni muse, bona tulang, bona ni ari, marga aha muse on? Sidabutar. Bah, ai jago rohang dia. Baru muse di ginjang ni Nainggolan. Muse mata ni mual. Nainggolan. Nainggolan. Oke. Saonari songon on. Molo Nainggolan, Butarbutar, Sidabutar. Sahat tu tulang ni Sahala Datu ise tadi tahe? Pasaribu. Pasaribu. Tolu marga ma nuaeng on. Tolu marga, tolu tingkat. Olo. Boha. Ai do nuaeng soal mangalului marga Nainggolan, marga Butarbutar, marga Pasaribu, mura do luluan on. Sidabutar, Sidabutar. Sidabutar, mura do luluan on. Jadi asa tong sapemahaman hita, taringot tu kira ta, tetap do hita alani kemampuan, keuangan. Ayo tong nuaeng. Jadi kan, didok ni anggi ni Bapak Siantar, dapot roha do i. Pinomak ni anggo apala satingkat naek. Kan i do maksudmu kan anggia? Ya, itu, Pak, itu, Pak. Tingkat. Ima tu tulang ma imana. Setelah Hutagalung masuk ma tu Pasaribu kan? Pasaribu. Pasaribu. Oke. Hitung-hitungan duit, hitung-hitungan duit nangkin mangadopi sada hulahula hita hira sadia nangkin, Pak Denis? Jadi kan songon on da, Pak. Kan molo mamereng mangadopi hulahula hita nuaeng. Jadi kan masalah sipanganon, disuruh hulahula nama, ikut tangkasan timang na piga halak. Kan? Asa taboto. Tahe nuaeng, Bang. Kas do kan. Jadi ala memang nunga sundut di ginjang nuaeng, kemungkinan besar nga gabe i, na olo i, torop so piga. Kan? Arap ora tarorangi. Kan? Olo. Jadi angka hulahula ni Raja Boksu dope, pahompu ni si Ompu Sahalabadu. Na tau, nunga 150. Olo. Jadi, na tabaen ma jo rupani nuaeng, manang na gabe di toru ni i ma jo, i ma jo. Alai anggo masalah pangoloion di piso ibana, ndang di volumena kan i do nuaeng. Ndang ala ni gurang ni hulahulanta i. Tetap do i, ba molo tu sian, tu sian non. Contohna kan na pasti imana. Baenonta ma molo nga tabaen annon tu hulahulanta na hinorjahon imana 5 juta. Molo tu sian non nga olo lehononta 4 juta piso. Tamba ma 4 juta na i ma. Sarupahon ma jo 5 juta. 5 juta, tamba sipanganon. Tamba togutogu ro, 1 juta. Tamba muse ingkon perongkosan tusan. Sadia ma sude i? Hira-hira bagiris ma jo. Ingkon cukup do bang jolmana. Jolmana asa binoto, sadia do sipanganon buat. Oke, songon on do anggia. Alana marsiantusan be do, angka hulahula pe na nidapothon. Asa maksudhu songon on, na didokkon ni anggi ni Parsiantar nuaeng. Tong do dapot rohangku i. Nga songon on balga ni ulaon. Masa nanggo apala tulang, ndang apala doho, ndang dohonon. Artina non, songon on do kan, awalna kan tahatai imana, Hutagalung ma muse di mambuat tu sude hulahula kan i do nuaeng. Molo tapanangkok imana berarti gabe tulang na man, molo tu tulang tapanangkok satok, satangga, tulang na manumbuk haulaon. Ima pasaribu. Kan i do nuaeng maksudta ison. Maksudhu ison anggia songon on. Sesuai do kemampuanta. I do kan. Tong ma songon i dokkon i adat na memek adat balga. Molo terus terang hita misalna, molo dapot do marga Pasaribu on, dapot do marga Pasaribu on, ima sesuai dohot pesta na di Huta Tinggi, tapaboa tu nasida. Molo tong pe misalna holan perwakilan pe halahi ro, hurasa maklum do halahi. Antar i do maksudhu anggia. Olo, maksudhu abang kan di sipanganon do na didokkonmi. Oke, santabi, hutambai saotik jo de. Saotik jo da. Songon on abang, abang, kebetulan kan iba do panitia 2016 pesta ni Bebek Dengol. Olo. Jadi, huboto tangkas do rupani tulangta Pasaribu dohot Sidabutar. Nah. Jadi, jonok ni huta, Huta Tinggi do i hutana, lupa goarna bah. Jonok do. Jala ndang pola godang halak on na dari na ro i. Antar hera-hera mar 20 KK do. Iba tong jadi maksudhu kan, maksudhu kan boti, Bang. Molo misalna 20 KK halak i, ndang i do. Olo. Tontu kan boanonta do tu sian on dohot tudu-tudu sipanganonna imana paling 30 kilo ma. Ima ingkon tamba ni si piso-piso tu halahi dohot biaya tu sana. Tamba togu-togu ro. Tamba togu-togu ro 1 juta, 1 juta huperkirahon hami, hulean hami, leanon tandon 1 juta kan, berarti 5 juta, 6 juta, baru muse ingkon biaya transportasi tu sana, tamba ni si 30 kilo i. Molo misalna na sai do halak i da. I do. Jadi abang Partarutung, abang Partarutung do na dari dohot Parhuta Tinggi, dohot si Jenderal Parhuta Tinggi, Maktua si Sudirman, Parhuta Tinggi. Ima, ima tong. Maksudhu kan songon on do. Dapot na sotung dipikir au na mangalo hami da. Umpamana, molo memang ia do, ia, asa tor tabaen anggaran, i do tong. Kan akhirna kan tu anggaran do. Jala hami pe, asa huboto hami, mambagi ingkon, umpamana kan dari 2 minggu nai ingkon borhat ma, sahali borhat, molo rencana hami kan sahali borhat ma tu hulahula. Masibuan dalan na be. Jadi, intor opat ma annon sahali berangkat i. Terakhir ma annon di huta on, ala sahuta hita dohot Tambunan. Asa tor opat sahali jalan do tong. I do maksud, ndang masa sotung dipikir au rupani na so huantusi hami adat, manang na so situju hami tu na denggan i. Kan i do nuaeng. Huantusi hami do, cuman ai na masalah sian pangaranto kan hepeng, hepeng, kan i do nuaeng. Ai nanggo puronta i sogot dope, satu nuaeng. Ai sedangkan anggaran sonari pe imana sian 165 juta, nga gabe 170 lebih kan. Sementara hepeng na tarpapungu 130 dope. 40 juta nai, wah hira-hira. Ai ndang adong hita manjalo hepeng dison, ai horja rea do, ai horja rea goarna, mangalindanghon na adong na padaihon na sinari do i tu hulahula. dohot undangan. Oke. Nah, i do. Oke. Tung dipikir hamu rupani hami na so olo mangulahon. Justru ras rohanami. Daong, ndang songon i anggia. Saonnari songon on do. Hita kan nuaeng adong faktor penghambat. Kan nuaeng adong faktor penghambat. Artina mangulahon na maksimal. Jadi hita mangulahon na minimal ma tausahahon kan nuaeng. Husungkun ma jo ho nuaeng. Husungkun ma jo hamu na i huta. Olo. Oha. Molo marga Hutagalung do mewakili sude hulahula, siantarak ni hulahula pangolian ma nuaeng, pangolian Hutagalung tu ginjang. Boha molo songon i muse, holan boi, holan hulahula boi do disi, ndang pola saha ni jolma hita, molo holan langsung ma mulai sian ginjang sahat tu toru hulahula gabe diperankan oleh marga Hutagalung. Jadi kan nga hubuat hami, Bang, kan lapatanna kan songon on, ndang i do. Naung jolo koordinasi do hami tu angka naung mangulahon, alana tahorjahon on opat sundut, Bang, opat. Oke, ya. Jadi kan ancugari sasundut ibana, pas ma i. Boi ikut songon i. Iya. Oke. Jadi, opat sundut ibana, ai molo bona ni ari ni partoruan nunga hulahula ni sahala Hutagalung. Iya, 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 iya. Ai do nuaeng, oh, bona ni ari ni on, tulangna on. Oke. Bona tulangna on. Oke. Jadi rupani, ba, hami pe memang hutaringoti hami do taringot tu tulang ni sahala datu, i ma Pasaribu. Kan? Hutaringoti hami. Jala lehetna na ingkon songon i do. I do. Alai rupani, ba, hami kan sebagai panitia mangodothon do sesuai dohot informasi ni keuangan na sian panitia pusat. Kan do nuaeng. Jadi hami gabe maralo do di seolah-olah hami ndang setuju. Hami kan tetap ingkon, jelas rupani berdasarkan anggaran i do sude dohot hepengna. Gitu. Di lapatanna, molo memang boi do songon i, jadi segera ma baen hamu haputusan, boi do tu usahahon hepeng i annon, mana tatambai pe semana anggaran, boi do hita tanggung jawab taringot tusi. Ya oke, kami laksanakan, marsogot hami mangkatai langsung. Oke. Jadi mauliate, Pak. Boi rade kesimpulan. Ba jo koordinator ma, ba jo Pak Elpa, Pak Ketua. Ba ma kesimpulan, nga hera-hera boi. Jadi molo nga binege nuaeng angka panorangion na binahen ni abang Parsiantar, anggi niba Parjakarta dohot Parsamosir, anggo abang na baru ro ra, idem-idem do na te, ndang pola dia te. Dia molo sian hami sian panitia, boi ma hudokkon nuaeng parparapat, saide do hami dohot i. Ate. Ba, memang songon na nidok ni Ompu Beauty do. Mamereng sangku puro-puro on. Na so haru aha dope. Haru tarida dope. Jadi memang molo boi do otak ni hulahula Hutagalung, ba, las ma rohanta. Iya. Ate, Bang Parsiantar. Bambang gia, Bambang gia Parsiantar. Parsiantar ma jo tasungkun, asa tor une-une jo sude. Marboa baenon ma. Ai ise do panggoaran ni anggi, ini abang tahe, apart on. Abang Bastian. Ini, Bang. Bastian. Mic-nya belum, mic. Pak Bastian. Ompung Bastian. Pak Bastian, ama ni Bastian. Pak Bastian. Ah, Bambang gia, Bambang gia, Bambang. Mic-na, Pak. Belum, mic-nya. Mic, Pak Bastian. Mic. Mic-na Pak Bastian. Oke. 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 Maksudhu, gabe hira mulak-ulak do pangkataionta on. Au secara pribadi, ale pribadi. Molo songon contohna, molo au na marulaon, ndang pir tongtongku anggo so isi tulangku minimal dohot isi hulahula. Ima hudokkon nangkin, mula mudar taon mudar ni dainang do. Jala na prinsip, mulak ma nangkin, mula ompunta sahala datu do on. Holan masalah, holan ni tulang ni sahala datu nama na so adong. Maksud niba, manang tapalapalai do ni. Asa singkop imana secara minimal manjo konstruksina. Ai sotung annon sogot do. Contohna gabe sungkun-sungkun jolma hita, di ulaon hagogoon, ulaon ni abe tulang. Dia sotung gabe hita tu hita annon. Itu. Jadi, molo menurut au, yang krusial do. Molo ndang adong tarida tulang ni ompunta sahala datu disi, hita do. Anggo masalah dana on, sonari pe hurang do. Anggo masalah i do nuaeng kan. Baik, baik, ima tapasingkop do, tahujuri ma masalah pendanaan on. Anggo pala holan patamba 10 juta nuaeng anggaran. Alai molo songon i, Pasaribu, roha nga songon na agak singkop non i ulaon i. I do da. Alai ndang na malulu gabe hatahon, hata sabungan do porlu i au. Dia ma hata torop, hata dia. Tarsongon i ma huilala. Alai, ima tong abang. Jadi, hormat ma songon i sian panitia on ba. Marboa baenon ma jo hita anggo dalam hal on. Ala memang tu target dasar pe ndang dapot dope hepeng. Berarti tambah satu. Oke. Hula-hula i. Contohna, boi do hita mangelekhon hulamuna tulang, ai kan boru do dohononta songon i, mamereng situasi. Terjadi ma pengiritan-pengiritan, ndada buti. Sian pengiritan-pengiritan i, ma tapanaek satingkat na tu jam. Dohot tulang. I do. Oke, jadi sonari songon on. Au ndang na gabe tong do songon na didokkon miang gia, suara torop, suara sabungan, kan i do nuaeng alana. Alai kan layaknya au sapikiran do dohot na binoan na tu sambi. Ai bereng ma kan. Ai molo mate baoa, saur matua baoa, panaput kan tulang do. I do, i do, i do. Jadi kan, dung disaput ibana, adong ma perubahan. Naeng patangkok saring-saring, kan itu nuaeng. Jadi, i do na pikir, pas do na pola pikirmi. Patak perubahan ma, ai saput tiap tingki monding, ton. Baru se, adong ma perubahan naeng patangkok saring-saring. Berarti kan tulang sebetulnya wajib do tu diboto. I do da. Inilah kalau bapak-bapak sudah berantem di pinggir jalan. Milih. Ai seri. Ai fungsi mamora do. Oke. Jadi, i do ma na husungkun nangkin. Utak ini kan sonari hita kan adong. Ah, ini loh, Pak. Tinggal geser kayak ini matikannya. Udah, maksudku makanya itu. Apanya? Oh. Jadi kan masalah hepeng ma sonari. Jadi pernah udah pernah itu dari huta. Ai boha huroha. Terus terang hita tu hula-hula Pasaribu. Terus terang hita tu hula-hula Pasaribu. Kemampuan nami na saut do ba. Cuma pola gabe mutusan pe hamu hula-hula ro tusi. Galas ma ro hamu. Soal na pandapothon disi halahi. Kan i do. Ba tong ma songon i tong. Ba molo didokkon na 30 kilo kan. Ai boha, molo gabe 10 kilo. Ai kan i do nuaeng. Asa dohot nian marga Pasaribu, ang se dari segi logika pe, logika paradaton pe. Memang anggo tulang ingkon dohonon do i. I do anggo songon au mandokkon. Unang adong misalna, harus sebetulna tong taruhku, bona ni ari do tong nomat di ginjang ibana. Molo dohot tulang annon. Molo dohot tulang annon disi, sai nai tamba dana purba. Ndang boi 5 juta nai. Halo. Jadi pinadomu-domu ma, nga pinadomu-domu na, apa to, tangi. Mardomu tu puro na so sadia. Tarbuti molo laik. Alai ba, habereng ma songon kemajuan di Pak RT. Molo hira memungkinkan do annon tusi, parpudi ma hita undang. Molo dapot do di ginjang ni targetta. Kan adong dope na target-target na taharaphon hepeng on. Molo dapot do hita di ginjang ni target 172. Molo contohna di bulan 11 on, boi dapot i, ba na boi dope i jalahanta. Parpudi ma i hulala, tarsongon i ma hulala, taringot tusi. Oke. Alai songon on anggia. Molo songon pandapot sian au, bulan 11 harus kita manfaatkan sampai akhir bulan 11. Molo na mangadopi hulahula, molo na mangadopi hulahula nga selesai. Artina songon on, asa adong limit waktu di hita. Pinomati ma na minggu kedua, minggu kedua akhir bulan 11. Adong ma nian hatontuan tu songon i, asa diboto parhuta, ai parhuta do annon na langkat tuson. Laho mangadopi hulahula. I ma tong, jadi diulahon pardihuta ma jo, hombar tu na disepakati saonari. Sahat tu Sahaladatu. Alai molo di bulan 11 adong perkembangan ni dana melebihi sian 172, jala bulan 11 on nuaeng. Ai na hudok. Jadi i ma tong targetna, bulan 11 on ma. Alai tanggal 3 ni ma tong, baen ma manang na tanggal 15. Minggu, ya. Bulan 11 on, na tanggal 7. Minggu kedua. Akhir. Ujung minggu kedua akhir. Tanggal 15 ni ma, Bulus. Ate tanggal piga tabaen, Bang, Pak Denis? Jadi kan mauliate ma di angka pangkataionta i. Sebetulna molo sai didokkon do rupani, tudu hita tu hulahulanta i, na so adong songon on, songon on molo ninta rupani kan, na so hamu do sebetulna mangadopi hulahula. Ala inti ni ulaon on saonari horja rea goarna, ndang horja biasa be on, ala memang nunga generasi pasampulusadahon hita saonari. Manang na di dia pe sabotulna ulaon on, on ma goarna ulaon las ni roha, ulaon na padaihon angka tu hulahula do sude on, angka na sinari. Jadi sabotulna angka na pinatupa on pe memang saleleng on, hudok ma na tapatupa on termasuk sabotulna hira-hira molo dohononku minim, ndang pola minim be ningku ma. Alai ndang anggo apala na gabe mansai lehet dope on anggo sesuai dohot angka partording ni ulaon i. I do sabotulna. Jadi na parjolo tu hulahula tatahi hian do naeng papungonta di huta sude sulangan. Kan? I do. Sahali sulangan. Alai dengan pertimbangan muse, bah, boha do tutu horja papungu di huta. Ndang jumpangan tu huta ni hulahula, kan i do awalna. Jadi gabe tamba ma i anggaran i. Sebenarna hami terlalu memberanikan diri do i sesuai dohot kesepakatanta hian. Memberanikan diri do. Jadi asa adong do hita dasar pemikiran muse, alai asa unang mulak be pangkataion on. Ndang i do. Molo taringot tu na manulangi hulahula, rencana nami hian awal ni bulan Desember do. Awal ni Desember. Alai adong pertimbangan songon on. Ala akhir tahun tanggal 29, tanggal 30, secara umum di setiap luat musim-musim pesta do. Ya. Jadi asa boi do, asa umbuk do partingkianta on tu partingkian ni hulahulanta. So tung adong be annon ulaon ni hulahulanta pas disi. Iya, betul. Jadi rencana nami, tong do songon rencanamuna i, di mungkin minggu depan, minggu on tu minggu depan nai ma. Ingkon terlaksana ma on annon tu tolu hulahula sahali berangkat. Berangkat tu Tarutung, berangkat tu Narrunggu, berangkat tu Sipahutar. I ma hulahula Hutagalung. Molo hulahula Hutagalung annon tong kan dohot, kan dua ma annon i abang i. Hulahula Sahaladatu dohot hulahula ni si Ompu Martumbur. Sahali jalan ma i. Olo, sahali mangadopi di. Ala laho salahi do i. Sada do parjambaran tusi kan? Sipanganon? Sada, sada, Bang, sada. Jadi molo amplop, molo amplop? Amplop annon tu Sitogu-togu rona sada do. Alai molo pisona dua. Molo piso kan tingki pesta i di. Olo, olo, Bang, olo. Alai anggo togu-togu on na sada di, olo, rencana hami. Jadi sian hami, Ompu Simanjuntak, hula-hula ni Ompu Hajuruan. Nah, dohot Silitonga, Sipahutar. Ndang i? Jadi dung mulak kan. Eh? Ndang boi pasahatonta i? Ai so boi ia, Bang, ai Simanjuntak do na runggu do. Dua marga. Jadi molo Silitonga, huta ni hula-hulanta, aha ni ompunta inang matua ma i boru Silitonga. Sahula-hula ma i dohot Perluk Siampa. Ompung Perluk Siampa. Di pasar i. Jadi habis i annon, terakhir ma annon tu hula-hula ni ompunta Tambunan. Tambunan ma. Jadi kan Tambunan on kan dua nuaeng, kan dua panuratanna, alai sada jolmana. Kan on do lagi siahaon dope on. Lagi si Sigodokon. Sigodang dope nuaeng mangallang energi on. Au tusi. Jadi i do tong. Alai sisada haroro, akhirna sisada haroro do hita tusi ninna nian. Sisada haroro. Sisada haroro do. Alai pangoloionta annon dipiso dua. Oke. Nah, jadi kan halak-halak on nuaeng dison on ma sadesa, ma di desa Parhatusan halak on ma mandominasi. Oke. Nah, jadi i ma rencana nami. Jadi na paumbuk tu na didokkonmuna i do nuaeng. Ba, tapaumbuk ma, molo memang adong do annon kesepakatanta, molo nga uli be rohanta rupani ingkon sahat annon tu Pasaribu, halak-halak on dao do, halak on di Huta Tinggi, kan? Na pasti, parjolo, menurut au ma jo da, menurut pribadingku, na pasti parjolo annon iba ingkon jolo siseon do tusan. Ndang i do? Ingkon terjun do tusi parjolo maniseon. Ingkon dijejaki do jo i ma. Dijejaki ma jo imana tong. Songon dia do teritorialna. Bidang do teritorialna, manang na sempit do, adong sembahna, adong gunungna kan, i do tong. Baru laos disi ma dohonon, ari hami ro. Kan ingkon dua pekerjaan i kan i do nai. Nah, jadi i ma na hudokkon rupani. Jadi ingkon disi ma annon botoon pastina imana. Piga rumah tangga do halak tu volume ni sipanganon. Nah, ai molo Hutagalung kan nga boi tatelepon. Nga ro na ra hita undang kan. Oke. Molo si Simanjuntak nga boi tatelepon. Nga ro ta undang. Simanjuntak nga boi tatelepon. Alai anggo Pasaribu ndang boi dope tatelepon. Ai so adong dope hubunganta. Oke. Nah, jadi, oke. Sesuai dohot. Oke, sementara masalah. Jadi stop ma jo, stop jo, stop ma jo, stop jo, anggia. Tu hula-hula Pasaribu ma jo kan songon i ma. Ndang adong dope tanda-tanda dope sonari. Ingkon adong dope penjejakan tusi kan. I do, i do, Bang. Jadi penjejakan di mana? Nga adong nangkin sian angginta Pak, ise do? Rona, Pak Rona. Pak Rona, diboto nasida do on artina. Tingki menjajakan on imana. Tingki ni menjajakan on imana tong. Nga tong dung dapot halak i, nga tong informasihononta. Songon dia hita mangadopi halak on. Artina, ai godang do Pasaribu on. Ndang i do nuaeng, alai tulang. Do songon dia, molo tung ba holan perwakilan pe hamu nuaeng hudapothon hami dison, ba las ma rohamu. Suang songon i ma haroromu haduan di pesta i. Las ma rohamu. Ai hurasa unduk do hara i, apalagi ma nga adong dibuka tingki ulaon ni Bebeak Nengol tahe anggia. Tingki ulaon ni Bebeak Nengol tabuka. I do, jadi maksudta annon, boi do annon jajakanku i, artina molo dapot nomor telepon annon, boi ma annon kuliah annon tu abang Pak Denis kan, artina asa lagi annon komunikasi. Boi do annon. Molo tuson, molo sisongon on do Pak si Rona, ndang i. Ingkon laho do, ndang boi melalui telepon. Ingkon laho. Oh, untuk pertama-tama tu komunikasi maksud tu, Bang. Nah, ini apa tanda kan? Laho iba annon kan. Alana boti, ndang i, sonari ingkon na huhut tu rohanta. Molo sahuta do halak on naeng godang. Ala ndang boi hatopan, ndang boi hapunjungan kan ninna do. Tontu kan bere hatopanna ma hita nuaeng. Jadi lapatanna disi, ingkon memang, ingkon anggo marhite-hite sipanganon i do imana rupani kan. Ingkon memang anggo sahuta do nuaeng, ise ma sidohonon na mangan disi da. Contohna di Lumban Simamora on ma jo nuaeng rupani. Dibaen ma parmanganon, adong boru hatopanta ro. Atau ima bah, holan bapak si Denis ma sian Ompu Halumpang ninna. Intor boha ma ro i Sipauli, naeng ho ma jo. Iya, iya. Ro sipanganon tu jolo ni jabu niba. I do tong na hudokkon. Jadi lapatanna disi kan. Segera ma i, lapatanna songon na didokkon ni Bapak Selpa nangkiningan rupani, ba, tapainte ma jo songon dia perkembanganna ninna, ba. Oke ma, molo songon au rupani oke saja ma. Alai na pasti, manang na dia pe haputusan na denggan i di sesuai dohot pendanaanta i di roha ni pangaranto. Hami na tinggal di huta, hami sebagai panitia siap melaksanakan. I do tong. Oke. Oke. Lalu simpuli, simpuli ma. Simpuli be i. Nga hera simpuli, abang Ompu. Oke. Simpuli ma. Taringot tusi sa masuk kita poin lain. Nga ro ampara niba Bapak ni si Evelyn. Nga ro Bapak Evelyn. Jadi asa masuk kita tu poin-poin berikutnya. Tarsongon i ma alai, ba, tabereng ma jo, tanggal 20 ma tabaen. Tanggal 20 bulan on, molo adong perkembangan, boi mencukupi dana sahat tusi, ba taulahon ma i, sana na denggan ma i kan. Alai molo ndang tercapai sahat tusi annon, taparhanalon ma sahat tu hulahula ni sada datu. Oke. Ate abang Pak Bastian. Marboa baenon ma. Oke. Bastian. Halo. Oke, make. Abang Parsiantar. Oke. Keputusan dah. Dua hulahula tau Tagalung. Tangi nuaeng. Piso pardalan dua. Iya. Ulang kijong ya, ulang kijong. Tapi lagi. Ulangi abang jo. Siap, siap. Ulang kijong ya, ulang kijong. Ndang jelas. Maksudhu songon on. Saat nangkin adong do dua hulahula Hutagalung. Oke. Nangkin didokkon dua pardalan piso-piso tusi. Olo. Di kondisi on nunga gabe sada piso-piso tusi. Alusi Pak Denis. Alusi jo. Gitu. Saotik nai jo muse. Adong do hira lomos ni rohanta nuaeng masalah pendanaon on kan. Baru istilahna tahujuti ma masalah. Alai tadi sebagai uang-uang tambahan. Adong do angka borunta annon, adong do angka sakti-sakti annon. Kira-kira adong berarti annon. Volume macam mana ini? Sini dulu. Dari mana ini? Volume apa? Volume ini. Ini volumenya. Enggak besar. Ise na mangkatai? Oh, nga ro Parmalang. Lanjut. Lu. Pak Evelyn, Pak Evelyn. Oh. Kang. Oh, halo, Kang. Molo tidak mangkatai, pamate jo mic-mi. Oh, ya. Aso woto lagi, ya. Oke, terus sama Bang, Pak Bastian. Dokter Bigi nangkiningan. Songon on, dua hulahula i Hutagalung. Nangkin taringoti dua piso-pisona tusi. Ndang boi gabe sada piso-piso tusi, iba jo sada. Maksudhu, na mangirit biaya do hita da. Na paduahon songon na didok ni abang Parsamosir. Ai boi do ra hita mangelek tu angka hulahula i. Nangkin nuaeng masalah jumlah do torop nasida. pengisitan do muse tusi. Na patoluhon, di horjanta, adong do angka borunta, berenta, adong angka santi-santi on. Adong do tagam ni, tamba-tamba ni puronta sian i. I ma jo tapingkiri saotik. I ma jo pendapat sian au muse. Ya. Jadi, langsung Pak Denis, Pak. Parhuta ma mangalusi, Pak Denis. Oke, jadi mauliate ma. Contoh. Umakku mangalap boru Tambunan. Umakku. Baru au muse mangalap paribanku. Tong boru ni tulangku. Jadi kan wajib kan dua kan? Ala adat nasida pe dua. Wajib dua do. Ala boru Hutagalung ingkon ompung boru, boru Saladatu. Sasintongna ndang adong iboto ni on. Iobanna gabe anakna Ompu Hajuruan, Ompu Martumbur. Dibaen gabe mangalap paribanna, mangalap boru Hutagalung. Jadi menurut au, ndang mungkin sada. Jadi dua do. Oke, anggia. Au dohononku ma, ndang i do kan. Memang sesuai dohot ruhut, ingkon songon i ma imana. Ala nunga dua paniaranta sian halak i. Kan i do nuaeng. Alai hita nangkin mangkatai sian halak si kemampuan do. Kemampuan keuangan. Sekirana adong semacam, aha do goarna tahe, bergaining tu halak on manang aha do bahasa Batak ni halak on. Menyesuaikan situasi itu halak on jo, semacam husip tu halak on. Songon na ni angginta Pak Bastian nuaeng sian Parsiantar. Anggo boi do songon i imana, sada piso-piso tu halak on, ai laos halak i do tong manjalo i, ya kan i do nuaeng. Boha huroha nuaeng molo adong persesuaian do hula-hulanta i songon i sisada piso halak on. Tu Hutagalung, contoh. Olo kan, Bang, jadi kan boha do dohononku nuaeng kan justru disi do sipata beda persepsi hita taringot tu sisongon on. Jadi na mangulahon i do sipata na maol sian ruhut i, na mangulahon i do maol na di huta, terutama angka na matua. Na mangulahon i do. Jadi, dasar, Abang, kan molo didok horja, horja rea goarna, ndang adong istilah mangirik dison. Ndang adong. Jadi, tusi, tusi. Jadi, laho mangirik on imana ulaon na maol do on, istilahna harga diri ma dison, dohot bohi. I do tong. Jadi, molo memang songon i do, ise ma jo hamu tu sian pangarantoan ro jo, dongan nami. Tutu. Unang na manjujui. Da, oke. Aha ma na pelaksana i sorro paling. Jadi, lapatanna, molo adong do hamu ro, boi do jo dongan nami jo. Ya, oke, manang na hamu ma jo laho. Ba hira-hira. Jadi, hulala, pandapot ma sian i bada. Memang toho do na didok ni abang bapak si Pak Denis. Memang gurbak do laho mangkatahon angka boha ma na sipata ya. Artina molo didok hulahula i, banggosa do hepeng marhorja molo inna memang. Ima, ima, ima. Repot do. Jadi maksudhu songon i ma jo i, hulala. Takunci ma jo silanjutan ni abang. Mudah-mudahan ma sampe tanggal 20 adong angka secara pemasukan na signifikan, berarti na rupani. Na uli ma i pandapotta i, alai tapatok ma sampe tanggal 20, molo adong perubahan misalna rupani. Ai sadia hura tamba i misalna 10, manang na 5 juta, atik na adong do naeng na pintor manumbang na sai, contoh kata. Jadi maksudhu, asa manangkok hita tu poin lain, hurasa ulak ni ma jo i, tarsongon i ma ketua. Pandapot, mauliate ma jo. Jadi, tarsongon i ma jo lah keputusan ni di abang Parsiantar da, ba, ala mamereng kemampuanta nangkiningan i ba. Tapatok ma tanggal 20. Molo memungkinkan do segi keuangan, sahat tu tanggal 20, memungkinkan dope i laho mandapothon hulahula Pasaribu kan, Pak Denis. Boi dope i dang i. Oke, mantap i. Jadi, alai adong saranku. Alai adong saranku tu Ketua. Adong saranku tu ketua songon on. Songon saranku na minggu na salpu i. Asing ni rapotta songon on, on ma rapot umumta nuaeng. Hamuna sebagai panitia inti, ingkon adong japri tu sumber-sumber dana na taharaphon. Contoh na di minggu na salpu kan nga tahata. Abang, sonari poin on ma tu parjolo, annon ma hita masuk si. Ya. Alana kan songon on do, Bang, ya, bereng ma. Kan nga didok halak ham nangkin nga adong limit waktu tanggal 20. Kan i do, Bang. Berarti sebelum tanggal 20, nga adong jo kejelasan jo di hita, hira-hira sadia dapot dana on. Sesuai dohot naung tahatai na tingki i, sian ise ma nuaeng na hira-hira pomparan ni ompunta nuaeng na so masuk dope, na paling signifikan. Coba jo japri-japri hamu antong imana secara pribadi jo mangkatai tu halak i. Olo tu, Abang, asa tahatai poin per poin. Olo, nga huantusi. I ma pesanku taringot, ada kan masalah dana do nangkin na tapingkiri. Olo. Asa masuk. Iya, i do, i do dohonon anggia. Olo. Unang pola tahatai dison i rupa sai. Olo ma. Oke. Dicatat, dicatat. Oke, torus ma, torus. Dari tanggal 20 ma batasna. Molo memungkinkan segi dana, bersedia do na di huta laho mandapothon hulahula Pasaribu. Tarsongon i ma hurana taringot tusi jo. Jadi masuk ma hita tu poin kedua. Lanjut, lanjut. Poin kedua, i ma masalah goar ni ompunta. Jadi songon naung tahatai di ari-ari na salpu, sebelum ulaon, longkothononta ma goar ni ompunta i. Alai diselubungi ma jo. Dibaen ma tirai. Baru annon dung masuk saring-saring, adong ma pembukaan tirai. Nah, jadi langsung ma tarida goar i, pola begitu masuk saring-saring. Hape nangkiningan Pak Denis, di huta pangkataion nasida, jolo selesai ma ulaon, asa dilongkothon goar i. Sementara batu nisan i nga dipesan. Artina tong secara teknis sebelum ulaon nga boi i ma, nga boi dipasang. Iya. Nah, jadi on ma jo poin kedua ma jo tahatai. Tabaen pe ro ni parmalang. Nga dibaen ampara nangkiningan pangkataion i tu poin kedua ma jo, poin pertama nangkiningan tutup. Oke. Nah, poin kedua ma tatanggapi. Parmalang ma jo. Jadi, ibege ni parhuta do nian on, Pak Denis. Oh. Bege jo anggia. Jadi kan sian awal pe, molo na nidokkonmi nangkin nga hubege i nuaeng. Molo sian parhuta memang, hira songon on ma pamikiran nasida, pangantusionku da. Jadi tor baenon disi goar. So adong dope, kan hira songon i ma. Ibarat ni jabu. So adong, so disi dope parjabu, tor baenon goar ni jabu. Jabu ni ama ni aha. Hira songon i ma tong pangantusionna molo di huta. Olo, Bang. Oke. Jadi piningkiran ma songon on. Ndang tarida dope goar i, andorang so diresmikan, andorang so masuk nampuna jabu tusi, ndang tarida dope goar i. I ma goarna ditutup ma jo imana, ditutup dohot layar, diselubungi. Diselubungi ma jo imana, biasa do songon i imana. Jadi pas annon di hari H, dung masuk annon saring-saring i, pembukaan selubung ma, pembukaan layar. Buka ma isi, te, mangkuli ma sirene. Disi ma didok peresmianna imana tong. Pingkiranku songon on anggia. Olo annon gabe martele-tele. Nampuna jabu nga i bagasan. I ma jo tabaen jo, nga antusi pamikiran ni angka na i huta i nuaeng. Hape na, ai ise do nuaeng nampuna jabu on, bah, ndang adong dope binoto manang aha ise nampuna jabu on. Ninna muse. Artina argumenna songon i, ingkon baenonta do tu huta. I ma na hudokkon, nga boi dipasang i sahala datu i, dohot prasasti na i toru na i na tolu na i, Tinggal hari H mambuka imana. Disi ma peresmianna imana, nga buka be sude, nga boi jaha umum be. Coba jo songon i masukan tu angka na tua-tua na di huta, asa sepaham hita, sesuai dohot, ndang holan ala ni aha do, sesuai dohot teknisna memang ingkon songon i do carana. Masuk parjabu, inilah parjabu i, on ma parjabu i. Tarsongon i ma annon. Unang sai larut hita di angka filosofi-filosofi ni angka na lama. Oke, Bang, nga tu si Pak Denis be i. Langsung ma tu Parmalang ma jo. Halo. Halo. Oi. Oke, lanjut, Pak, ya. Ai, molo taringot tu nama, huhilala nga denggan dipasang ma jo, alai ditutup. Jadi ndang pola marganjang-ganjang, alai ba tinggal disosialisasihon di huta. Ala ditutup do. Ai songon i nama nuaeng na masa. Huhilala nang angka di Samosir pala songon i kan, Bang. Jadi i do, i do, i do. Dipasang ma, baru ditutup dohot kain putih manang na aha kan. Jadi annon holan satongkin nama sebagai peresmian, tinggal ditarik, nah, terbuka selubung i. Iya. Ma hita. Ai huhilala gampang, ndang pola gabe masalah na godang be. Alai molo tung pe alo roha ni na di huta songon i, ba tong do ndang pola masalah. Artina i holan usul na sian pangaranto do i, abang bapak ni si Denis. Alai molo gabe dia pe keputusan di huta denggan, na unang pola gabe persoalan di hita i. Ndang songon i molo na di huta, oke. Alai saran sian pangaranto jala hasil ni rapot au huida cenderung dipasang ma sebelum ulaon. I ma jo sementara sian au, mauliate. Oke, Pak Evelyn. Baik, Pak, ya. Jadi kan, baru. Pak Evelyn. Ai, horas angkang, tarsarupa do ora, pandapot tu dohot angkang Parmalang. Jadi, alai sipata kan malo do angka na tutu on, molo na sadia nuaeng diputik-putiki nuaeng, artina ndang boi pasangon jo songon na nidok ni angkang par Ompu Keko nuaeng, ndang disi dope parjabu kan, artina molo songon au memang nga dumenggan dipasang ma jo alai ditutup. Ai boi nama i menghemat tu waktu, aha segala macam kan. Ai na praktis ma talului. Alai molo adong angka hata ni na tua-tua i, masalah i do tu songon on ninna. Ba, ulala, angka tujung berikutna dipaboa angkang Pak Denis, tarsongon i nama hulala i, anggo sian hita, ba, dipasang ma, ba ditutup. Ai mura do nuaeng i anggo na manutup do. Isarana molo na praktisna di lakban pe nuaeng, anggo na buka lakban. Dung aha i kan, dung pas horja i, pas di acara i, na mura nama i kan, daripada annon mamasang-masang disi. Songon na so boi menghemat waktu lala, tarsongon i ma. Pandapot sian au angkang, Pak Elpa. Oke, mauliate. Pinasahat ma tingki tu Abang Parsiantar. Baen anggia, Pak Bastian. Mik na bah, mik, Pak Bastian. Oke. Si bebek dai. Oke, mantap. Iya. Anggo masalah on kan hira masalah-masalah aksesoris do. Alai maksudhu, terus ma pandapothu, di parsabuan songon i do, Parmalang. Ai i do intina na tapestahon. Asa tarida do partuturon, tarida do ise sala datu, ise angka ianakhonna. Jadi molo pas tingki di pesta i, ingkon tarida angka goar-goarna i. Jadi setuju do dipasang hian do ni. Tarsongon i pe sian au. Oke, mauliate. Oke. Ro, abang ini on. Pak Aruna. Sadihari marpangkas so, Bang. Hektar sada, Pra. Baen ma, baen ma, baen ma, baen ma, Bang, baen ma. Baen ma jo, baen ma jo. Pada bo manggia. Bang. Ala goar i, Molo pribadi ndang permasalahan i. Nah, artina satolop do tong tu identa saluhutna jolo dipasang, alana lebih efisien. Molo pe nangkin adong didokkon natuatua sian huta, ndang disi pe dolmana, hape nga dipasang goarna. Artina deba, nga tatotophon, nga tatetaphon. I tempat ni ompunta. Tung pe so isi, ndang alai hurasa dibaen goarna isi. Alana nga ingkon i. Nga ingkon i tempatna. Alai molo adong dua tempatna nuaeng, ndang boi baenonta goarna i disi. Oke. Oke, Pak Ronald. Bapak Elpa, baca putusan, Pak Ketua. Oh, saotik ate. Jadi memang sapardapot do au tu angka dongan. Alasanna memang efisiensi. Alana molo pada hari H itu dipasang, bisa berantakan, ya. Manjaga tukang marhua marhua. Jadi sangat tidak efisien. Jadi au dengan aha rupani mangido tu abang niba, abang Pak Denis, asa tong dipatorang mayoritas pendapat na berkembang di hita, artina ba ingkon boi do hita masipalianan roha antara na di huta dohot pangaranto. Tarsongon i ma nian pangidoanku, Bang. Mauliate ma. Oke, Pak Putri nama. Pak Natalia, terro imana ni Pak Natalia. Terro Pak Natalia ni. Bah, dua ni, bah. Ai bege abang nangkin kata i, abang Pak Natalia. Nga, sude do baen tiu sedaki bo. Oh, oke. Baen ma pada horas, abang, horas. Horas, horas, horas. Horas ma. Horas, abang, horas. Horas. Jadi, molo na tinaringotan sian nangkaning, hurasa nga jelas. Songon dia di punda masalah pemasang-pemasang. Nah, naeng perlu pangidoanku nian masalah dana on nama. Alana dia pe nuaeng sude idana do na manontuhon. Jadi pangidoan tu panitia, songon na didok ni nangkaning, hurasa i nama jo holan sidohononku, asa adong japri-japri. Poin ketiga ma nuaeng, abang. Poin ketiga ma nuaeng, abang, ita hatai masalah dana. Sonari masalah goar i ma jo. Sangat setuju dipasang. Oke. Ya. Sangat setuju. Oke, Bang. Oke, Bang. Oke lah. Iya, iya. Nga bera, nga bera. Sekretaris nama. Ai, hampir sarupa do merek hita. Ai, molo au pe memang secara pribadi, molo boi dipasang ma. I do molo au. Jadi mauliate ma. Laos on ma pinangido tu Pak Denis asa digogohon na di huta. Songon i ma pangidoan ni pangaranto. Jala muse memang momenna kan tingki disi do sude warga na ro, sude pomparan na ro. Laos disi do boi berengonna. Molo nga mulak pangaranto dipasang i, ndang berengon ni pangaranto na ro be. Jadi ulala pesan ma tu Pak Denis asa dihatai di huta, taringot tusi. Jala memang di pangaranto mansai penting do on momen-momen sisongon on. Disi do sada kemeriahan ni ulaon on di pangaranto. Apalagi angka di anakhonta, asa boi diida tong parpeak ni goar i. Jadi mansai penting do berengon di pangaranto. Jadi tarsongon i ma, molo adong pola pe idonta be pendapat sian Pak Denis taringot tuson. On ma pesan ni pangaranto tu angka natuatua, angka natuatua, anggitta na di huta. Asa dirumushon ma i secara teknis annon tanggal piga pasangonna, boi ma hita muse komunikasi. Oke, masuk ma muse tu poin ketiga. Masalah acara. Baen ma jo Pak Rona. Ho bagian acara da bah. Di era-era dia pe na perlu dilengkapi di acara na binaen ni angka natuatuanta, anggitta na di huta. Aha dope na perlu, jadi harus dimasukkan. Nga dia, Abang Pak Denis nga dia? Tuh, yang lobek. Di sini, Abang, kan? Oke. Jadi memang nga hupelajari na dikirim dari grup. Jadi secara umum nga boi. Cuma mungkin beberapa hal ingkon perlu memang tapikiri. Na parjolo, ala hubereng rundown acara i kan ketat do masalah waktu. Hape masalah na mangalului saring-saring, ini kan metodenya belum kita sepakati. Antara misalna adong do metode rupani kesepakatan di hita berdasarkan histori perjalanan ni ompunta. Misalna molo ompunta Saladatu marhuta di Dolok ni Sibabiak ninna, sian i ma dijomput tano. Ya kan? Alai kan adong do na berkembang, ingkon pasiar-siaron. Ya. Jadi molo pendapat sian au, sada ma metode tapake. Asa boi tatanggarhon masalah waktu, ya, pelaksanaan, efisiensi dia segala macam. Nah, i ma na parjolo. Na paduahon, di acara i muse, adong do memang adong hata huhuasi sian hasuhuton. Alai maksudhu dijelaskon ma nian on, hata, kata sambutan dari panitia, artina ingkon patorangon ni panitia do sejarah ni ulaon i. Aha do latar belakang ni ulaon i na mendorong sehingga sampai terlaksana sampai hari H mambahen horja. Apa dasar-dasar, apa adong misalna lungun ni roha, adong harapan ke depan, ya. Ingkon patorangon ni panitia do. Jala na terpenting, aha naung taulahon i ingkon gabe andor sipaihut-ihuton tu angka ari na mangihut. Misalna taringot tu na tarsurat di tugu ni ompunta i tarombo i. Unang be muba, unang be mose. Ingkon adong penekanan sian panitia. Terus na kemudian sesuai do na nga didokkon abang Kiai Kunar ai, molo boi nian dipatorang secara singkat perjalanan ni napaktilas ni ompunta sahat sian Kuta Tinggi misalna sahat tu Sigoto. Ima. Alai na parjolo mungkin tahatai metode pencarian saring-saring on ma jo, asa boi annon dialokasikan waktu berapa jam. Ketika dipaborhat sian huta hita mangalului saring-saring on, misalna Amang Rona, ketua kelompokna, tu huta an, anggotana on, mangalului saring-saring di ompunta on. On, on, on. Artina boi tong sude diprogram dengan baik. Ima saotik na boi hupikiri, mauliate ma. Oke, lanjut. Alai anggo taringot tu sira, ingkon jolo begeonta do hata sian Pak Denis. Taringot tu na didok mi nangkin teknis, bahai songon dia sejauh sahat tu dia naung dihatai nasida. Pak Denis, nga dia, nga imana? Patorang ma jo abang saotik taringot tu teknis ni pembuatan ni saring-saring i. Jadi, molo tidak secara pribadi, lebih simpel sebenarnya, secara pribadi. Lebih simpel. Ala molo menurut au, ndang pola porlu hian dia rupani mangalului saring-saring, langsung saja itu, ala parningotan luar. Sekali lagi, asal tempat jarah itu. Alai di hamuna. Pendapat pribadi on, ndang boi on di katokan. Molo memang ndang satolop na torop. Tadi do nai. Jala memang. Di hamu sude hamuna. Kurang jelas, ya. Kurang jelas, Pak. Oh, ndang jelas suara, ndang jelas. Jelas do. Kurang, kurang. Ulangi coba. Jadi, belum. Halo. Kurang jelas, Bang, suaramu. Bah, Au, memang na tu luar do ho. Bagak na parjolo i. Naeng lobe kempot. Tahu na sabli hucar. Nga mulai, nga mulai. Baen abang ma. Jadi kan huulangi ma. Molo taringot tu saring-saring, pencarian saring-saring. Lebih simpel sian na pikiranmuna i do pikiran au pribadi. Molo au mandok, tak perlu hanya niat membuat ke tempat itu adalah untuk berziarah dan mengingat jasa-jasa almarhum. Kan i do. Alana laho au Jadi, alai pendapat pribadi ndang boi on tu umum, molo memang ndang diterima dongan, kan. Nah, jadi itu memang perlu do semacam ritual ninna. Ritual. Jadi di acara i mungkin tanggal 20 Desember ma i mungkin dipatupa. Asa boi ditentukan titik. Unang apala di hari H be annon. Oh. Nah, manang na songon dia pe annon disi rupani berhasil atau tidak ritual. Berikutna. I do. Jadi, nga dapot rohamu memang molo nga dapot songon. Nga adong mandaftar ho roha? Ba au pe nga adong mandaftar tong. Bah, au do tusi, bah. Bae-bae syarat pendaftaran atau. I do i. Jadi lapatanna rupani nga hubaen hami tusi antisipasi tanggal 20 Desember ma i annon patupaon manogotna. Alani aha manogotna? Sotung do annon adong annon na gabe siar-siaran, molo borngin na i binaen, ba, boha pe mangihuthon i mardalani ningku. I do. Jadi, molo au pribadi rupani, i ma jo na boi hupatorang, molo pendapat pribadi sian au, sasimpel na didok muna i dope, alana tano nama. Tano di sandok, tano di son. Dipatupa pe on, alana so adat do hita tempatta sebagai ziarah mengenang. Ya sudah, niatkan, ndang adong masuk saring, hanya peresmian, selesai. I ma molo au, kan. Alai da ba, i ma jo huroha, ndang boi hita lepas tu pe sian angka na robi. Nah, memang harus dipatupa do ninna i, ro manang na so ro pe annon rupani, ya sudahlah. Alai, secara pribadi, au nga mangido izin tu nasida. Ala memang parhalado na metmet do iba di huria i, jadi tidak bisa mengikuti ritual apapun yang terjadi. Alai, ba. Jadi nga adong ketuana, Bang, na mangulahon? Ba angka na tua-tua ma. Ndang na khusus rupani satu orang penanggung jawabna. Ba, ai anggo hita do diantusi da ba i. Jadi diantusi da ba, mangkirim laporan pe so taboto be. Na tua-tua nama. I do, alai tanggal 20 ma i direncanahon pagi. Adong do i na acara i. Molo ndang bereng hamu annon. Pas sebelum horja. Oh, oke. Adong do i. Oke. Oke. Tanggapi dong, Ama. Halo. Jadi, dapat tarik tusi. Memang ya. Halo. Bapak dapat tu anggo me, akan na tapingkiri songon on do. Sotung unang annon, tanggal 29 i gabe marganjang-ganjang, prediksi waktu di hita gabe ndang teratur. Jadi molo adong do misalna sebelum tanggal 29 adong acara sarengon tusi, ya, oke-oke saja dilaksanakan halahi on i. Asal unang mangganggu ma imana tu tanggal 29 naung direncanahon rundown acara. Ai kan i do na porlu di hita sada. Unang gabe martele-tele, misalna tanggal 29 i, ito ra siar-siaran. Di dolok na godang do au inna, ba, nga ndang binoto be. Ai holan tu dolok na godang nga parsadarian. Kan i do sada na tapingkiri. Halo. Ya, molo sian au. Halo. Au ma jo bah. Parsinondang ma jo inna, parsinondang. Oke, Bang, main apa? Jadi, molo tung pe gabe dipahatop mangalului saring-saring i di tanggal 20 na nangkining pagi. Seta ya, Pra, menentukan titik. Emang mana, oh, menentukan titik? Menentukan titik do tong, ndang na oke. Menentukan titik. Olo, olo. Molo na holan sekedar menentukan titik, ro ma ompu i, dison do au, dison do au, dison do au inna. Sasintongna molo didokkon songon i, ba, nga mura, nang pe dao annon, nga mura, nga tor boi hita laho tusi. Berpencar dison, dison, dison. Alai adong do sada na agak hukuatirhon ba, abang bapak ni si Dennis. Oh. Sada songon na nidokmi angka di parhuriaonta. Ndang apala dijalo huria be saonnari sisongon i. Na paduahon, molo tung gabe ro ma annon siar ompunta i. Jadi gabe didok ma annon hal na fatal tu hita. Hal na fatal dalam arti gabe ndang sesuai be dohot konsep na ditugu i. Ai boasa rubaonmuna i, ninna annon tu hita, boha ma dohonon kan. Iya. Jadi sangat kuatir do iba. Dipangido muse sipanganon nimmu. Na niura dia muse mu, sadia dulu tana niura. Ba unang, ai anggo na niura annon, boi do boanon ni abang bapak ni si Putri i. Jadi, Opa. Na humaksud songon on, Bang. Maksudhu songon on. Molo gabe didokkon do kembali songon konsepsi na uju i. Pamalo-malohon hamu ninna annon kan. Ai tor buyar do hita ulaon i. Artina akan terjadi goncangan. I ma na paduahon. Na patoluhon, molo sai ompu i annon na ro, hape begu simedang-edang do, asa sangap ibana maringanan disi. Mantap. Mantap do ala analisami bah, mantap do bah analisami. Jadi na humaksud, hutangahon do sasintongna na songon nidok ni abang bapak ni si Dennis. Ba, dijomput tano i, manang na ise nangkin na mandokkon di parhutaanna i. I do kan, ai gari teori mangkirap adong. Manjomput tano, ai dos do tano i sude. Alai ba dialap ma sian parhutaan i. Ba naung disi ma sude huta ni ompunta i. Ai molo disi nuaeng sahala datu, atik na disi do sahat tu ompunta Raja Boksu. Jadi, apala na paling hukuatirhon, apalagi nga adong konsep nangkining ditentukan titik tanggal 20, ndang pola masalah be. Alai molo gabe selain ditunjuk ompu i annon titik, hape didok, nga pamalo-malohon hamu angka pomparanku, gabe dirubah hamu songon i. Ndang songon i ninna, nga sai hudokkon. Ansimun na so sibulaon, boasa bulaonmu? Ninna annon kan. Ndang terima au disi angka pomparanku ninna. Itu. Molo tu au do ro, barang ndang boi au berargumentasi. I do nuaeng kan. Alai molo tu abang bapak ni si Dennis do ro, ba boi au berargumentasi. Ndang songon i ompung. Nga sepakat hami mandok bunsi. Jadi dipikiri ma i metode, toho na didokkon ni amanta calon pandita Sintua Aris Simamora. Ate abang, molo si so tung gabe ro annon begu simedang-edang. Ai i do, molo di keyakinan ni Islam kan songon i do. Belum tentu ompu i na ro. Alai olo do suluk. Tarsongon i ma tong. I ma pendapat sian au. Mauliate. Pak Evelyn ma jo, ah. Oke, Pak Evelyn. Ai nang kaluar do abang Pak Dennis. Abang, ganggu do ro jaringanna. Ai sabotulna molo tapikir-pikiri do, boi dohonon adong do plus minus ni on molo di bahasa maju nuaeng, angkang Pak Rosinondang. Artina molo pas annon di mata ni ulaon i bage songon i didokkon muse songon analisa ni angkang i nuaeng kan. Jadi lam boha ma muse nuaeng i. Jadi serba aha do memang. Alai molo songon na nidok ni angkang Pak Dennis on nuaeng di tanggal 20. Tong do songon sarupa di angkang Pak Dennis rupani, ndang pola niantusan on ala. Memang di parhuriaon pe ndang pola haru aha be nuaeng on. Jadi molo songon i be sabotulna, dia ma naeng dohonon ate. Alai molo na hea binereng, adong do muse do sipingkiran muse. Molo di tanggal 20 nuaeng, dipatuduhon ma koordinat i, sai peak ma disi. Maksudna hali au mandok buti kan. Adong do songon i. Ai songon i do na masa i angka na masa binereng. Jadi molo nga peak disi, ba hubuaton ma asa baru sadar. Ai anggo so dibuat, ba sai disi do torus. Tarboha ma annon i, adong do na malo ilmu komunikasi tusi mandokkon. Ai tanggal na sa on pe ompung mandok buti. Ai mantong sada muse dang i. Jadi molo na toho ma jo tong, maksudhu, lak dipapeak disi, dison do au inna. Ndang olo mulak. Nah, ndang olo mulak be. Ingkon buatonmuna do. I ma rupani na bahasa isyaratna kan. Jadi tarboha ma nuaeng mandokkon on muse, mandokkon tu tanggal sekian do, mandok buti. Jadi, hulala mamereng disi situasionalna ma i. Alai nga denggan hulala, molo tung boi pe tanggal 20 i. Mamereng si daripada mata ni ulaon i nangkin ro Sinondang. Balak didokkon songon i tu hita sude, boha ma dohononta muse. Hape nga pinangke ulos. Ba, ai masiantusan be ma hita nuaeng. Laos adong ma muse di antara hita muse internal. Ba i do tutu, songon i do inna muse. Hape songon hita ba nga tapanggabeihon on inta do, anggo songon hita ma jo nuaeng. Molo dongan, anna laos boi do diihuthon annon pangkataion i. On do tong. Jadi molo songon au. Lanjut. Molo ingkon na songon i nama tarboto, ba. Tanggal 20 on nga denggan i angkang. Alai ba holan on rupani pikir ni natuatua ma, molo nga pe akan non, molo tutu do ro. Ndang ra olo aha, tarboha metodena. Paulakhon, mandokkon ai tanggal sekian pe ompung, pasimpanon nami hamu mandok buti. Oke. Abang Pak Natalia ma jo. Tu masalah tarik-tarik do. Na mangalului. Molo taringot tusi, molo sonari dibahas i, ala nga pistar-pistar jolma sonari, gabe pagodangku do dipingkiri. Alai molo tu hahomion, ndang adong sian muna i. Tidak ada di situ berandai-andai. Ndang adong i. Jadi, songon nidok ni anggi majelis nangkin, adong upaya songon on, songon on, saya sangat setuju. Jadi, ndang adong disi molo-molo, ndang adong. Di hahomion ndang adong laho tusi da. Molo songon on, songon on, ndang adong na masa songon disi. Ndang boi dianalisa i. Songon i, denggan do memang pandok ni Parsurawaya tahe. Jadi analisa dilehon. Jadi molo siula hahomion, na porlu di hami, na porlu nang iantusi hata, pola tujuan diboto. Umpamana, on, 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 inna. Siluluan umpamana tatikam. Contoh da, contoh da. Molo boi unang tangiangna unang bahasa Batak. Molo halak Batak do naeng mambuat. Jadi na porlu di hita saudari tujuan do. Ndang adong sipikiran pola dia na masa, nasing-nasing. Molo nunga songon i adong upaya, molo au sangat mendukung do i. Alana molo adong nuaeng sampe songon i, nga do goarna. Boi songon on ninna, hura do, yakin do si. Pola keyakinan do na porlu. Jadi molo takirim lawak-lawak na meda ba, molo sampe ndang olo dungu segala macam, ndang sibahason i. Molo di hahomion A, A, B, B. I do tong. Jadi molo boi do songon di anggi ni bana pabindis nangkaning, na uli. Asa mempersingkat waktu di hari-hana. Hurasa tarsongon i ma, nga boi tama keputusan disi hurasa. Oke lah. Oke, mauliate ma. On and on, alana taulahon hahomion. Pada saat ini. Jadi, molo disi do, di bagian i do. Nga didokkon abang Pak Natalia pe songon i. Jala nga mardomu tu na di huta, nga di titi ari tanggal 20. Tapi gimana tanggal 20? Tarsongon dia hasilna ate. I ma taringot tusi. Na poin keopat, taringot tu dana ma. Jadi pinangido ma jo, songon dia do naeng dohononku keterangan sian anggi niba Pak Evelyn. Tarsongon dia ma nuaeng taringot tu dana. Bah, mauliate ma angkang bah, intor pas tu au muse do ate. Jadi, songon na nidok ni angkang Parsamosir do ate nangkiningan. Ndang binoto. Ai do bukeko. Angka dia angkang i. Jadi memang songon au pribadi, nga tong hujampri songon halak ito ma jo, halak ito paringgris. Ito. Songon on do nuaeng. Jala nga hupaboa, au pe sabotulna. Songon na boha ma bohingku nuaeng ate. Molo angka marjumjum on. Kebetulan molo hubereng ito angka angka-angka on. Ba hita nama nuaeng tarlumobi na agak mangkurakhon on ningku. Jadi memang tetap dope hubaen japri rupani songon na nidokmuna i, ba paduahon. Ba i nama alternatifna, bage manodong di huta, manodong di huta nama ndok pola lantar songon i ma, molo sian au. Tabaen be ma jo tanggapan, bah. Ai lapas do au parjolo tong kan. Nga mangantusi ho na, molo tu ho parjolo hata i, bah. Tusi ho na i. Ai, tetap do hubuka da, bah, karejo pe au sarepot-repotna, holan ro sekretaris. Ai tor hubereng do, bah. O i do atena. Jadi, tetap do dipaingot sekretaris, alai ndang pola dibaen goar niba i sondang i. Maksudhu, memang sitoho-tohona i do. Antar hami nama nuaeng antong di pomparan ni hamu, hami anggi dolimuna nuaeng pomparan ni Ompu Antunu na agak hurang on hubereng on taringot tu dana on. Ndang pola maila iba mandok disi. Hape di hamu do nang godang parhepeng nimmu. Eh? Ndang antong. Ai rap godang do i. Terbukti do da bah songon hangdoli parlumban Simamora. Tor lancar do. Ba adong do persentase na naung lewat 100% kan. Piga i nuaeng i. Maksud tongtong, anggo tu keadaan do nuaeng, kan, ai kan iba binoto do nuaeng. Hudokkon ma jo, songon holan sian par-Kalimantan nuaeng, ai nga sian jabuna iba. Eh? Sude muse angka keadaan i angka anak i, nga tong do angka na jago-jago muse kan. Ba i ma tong angka, jadi i ma na hudokkon na dua i nama alternatif ni. Memang ito pe nga hujampri memang ito boru ni uda par-Tanjung Morawa. Ndang hupaboa tu inang uda i noni, ito i do langsung hujampri. Alai hohom do hubereng, ndang huboto molo jamprion na non muse. Aha nama dohonon na te hata tusi, hata songon na boi mangkonai muse. Jadi, mauliate ma di hita, ndang i do. Sabotulna molo ulaon keluarga on, ndang apala ingkon porlu marsijujuran angka na songon i. Bahkan semula sabotulna anggo songon au, ndang apala porlu baenonta songon i ningku sian do. Sebut awalnya. Alai adong angka kebijakan na songon i, ba oke lah. Sahat tu saonnari pe songon i do anggia, Pak Epelin. Ndang apala ingkon na gabe ala 100% misalna sian ompung si aha. Ingkon 100% ma tong sian, ndang sabotulna ndang songon i. Ndang apala songon i mana. Artina, tahatai pe nuaeng on masalah dana on. Tahatai pe on masalah dana on nuaeng na tong do. Ai sian hita tu hita do sada do hita di pomparan ni ompunta sude. Contohna, molo adong sian pomparan ni, hudokkon ma sian pomparan ni ompunta Ompu Marbona. Adong na mangalean boi 200%, salana huroha kan i do nuaeng. Artina boi do tong saling menutupi sesuai dohot plafon anggaran naung taanggarhon. Alai unang pola dia roham, molo tung pe dihatai dison i manang, ndang pola roham nuaeng i tong, nga masiaha, masiduduan hita disi. Ala memang faktor utama nangkin sian awal pe penghambat, i do kan, penghambat satu di program angka na naeng sipatupaonta, program kegiatan na naeng sipatupaonta, masalah dana do. I do ma na taringoti dison. Tu hita pe tong dison nuaeng kan, au na so adong do patupaonku ba, ia hudukku pe so beres dope da. Pak Ketua. Ndang i do kan, na so adong do patupaonku, agi 200% ni aleanonku kan i do nuaeng kan i do. Maksudhu, sian hita pe, huhatahon ma jo parlumban Simamora ningku ma jo Pak Marbona. Ai asa ala na huroha tatambai i huroha nuaeng i. Nang pe naung lobi 100%, tabaen 300% huroha. Antar i do maksudna Pak Epelin, ndang apala ingkon na sai ingkon sude 100% daong, alai pos do roha di hamu, nga i paboa anggi dolingku nangkin, hamu tetap berusaha laho manosoi angka ibotonta, angka donganta, sian pomparan ni ompunta sian Ompu Antunu, ba na denggan ma i. Songon i ma nian antong muse nuaeng sian pomparan ni ompunta Ompu Sahuliling. I do tahe, i ma nuaeng na paling aha tahe, na agak aha, tabereng nuaeng sesuai do rencana tahe parompuompu, sian Ompu Sahuliling. I do sai hudokkon i nuaeng, sai hupikir do ro imana, par Kalimantan ro sonari, songon hian nama nian imana dohonon, pangidohonon tutu ibana, asa disosoi angka donganta na sian pomparan ni ompunta Ompu Sahuliling. Niaraphon ma tu ketua tong, sosoi ma tong anggia. Pak Elpa, ai nama hubereng na boi pas lebih lancar hubunganta nuaeng, hubungan ni panitia i ma. Ai ise do panggoaran ni asa goaran si Ramli. Parsanggau. Randi. Pak Randi. Pak Randi. Pak Randi. Sosoi ma muse, sosoi torus. Molo hubege tingki ni imana kan, bulan 10 ra hatana tingki ni kan, bulan 10 clear ma inna imana do ra tingki ni, molo ndang sala. Atik boha alani angka sesuatu, coba jo tong muse sosoi sian halak i. Asa atik boha na gabe lemban ingkon memang na gabe lupa alai manosoi asa boi masuk hepeng on, boi lancar annon angka ulaonta on, i do maksudhu. I do Pak Epelin, unang pola gabe haporak roham disi. I do. Anggo alani i do. Tung so 100%. Pak Epelin. I do. Songon on. Songon on. Boha do hubunganmu tu itonta par-Papua? Ai anggo tusi do, angkang hurang do memang. Alai tong pe hucoba be. Hea do nian hutaringoti melalui Facebook. Alai kebetulan, sai torus ni komen angka ulang tahun pe ito i kan. Jadi maksudhu memang tetap do berusaha au manjapri. Holan on tong rupani songon na nidok ni angkang Pak Rona nangkiningan, molo tung pe so pola adong inisial ni, na gabe goar rupani, ai marbinoto do hita sude disi. Jadi sebetulna, ai au pe agak segan do sebetulna, songon tu na nidok ni angkang singkat i, ba anggo keadaan nian rupani ba memungkinkan do. Alai ba iba ma jo huroha. Nga hudokkon. Ai nga sian bagasna iba nga binoto kan. Ba i ma tong ala mungkin laet do nuaeng on kan, antar songon i ma rupani. Maksudhu boti ma ite. Abang si Richard jonok do tu par-Papua. Jadi, alana molo dapot rohani do laenta i, ba, ndang huboto naung adong dilean. Alai boi ma ra ketua i annon manghubungi tu abang Richard. Asa disungguli muse. Ai. Nga hujapri nian, Bang. Iton si Saur, Bang. Nga hujapri nian, Bang, i nian. Alai ndang dope huroha. Na sanga do, ba do, Abang Parmalang, ba do komunikasi nuaeng tu aha, Palangkaraya. Ise do, Palangkaraya ise do? Bang Hakim. Oh, ai dua hali do ba hu-WA. Holan dijaha do, ndang dibalos. I pe ndang hutaringoti dope tu pesta. Boha do kabarmu, Bang, sehat? Ningku do. Dijaha, alai ndang dibalos. Ba jadi, ndang huboto. Alai suatu saat hucoba pe hutelepon, ndang holan di WA. Alai na jelas, dua hali WA-ku dijaha. Parjolo, apa kabar, na paduahon, di dia posisi ni abang nuaeng, di Semarang do manang na di Kalimantan, ningku. Ndang dijaha, ndang dijawab. Jadi anggo au ndang mangkan be huroha tusi da, Bang, nga bolak-balik hutelepon, bolak-balik hu-WA, ndang adong be mangkan. Ndang mangkan be. Nga hucoba, ndang intor hutelepon, hu-WA ma jo. Artina molo na respek do kan, holan dijaha rupani. Ba, aha kabarna, kabar baik, ba paling tidak ninna nian kan. Ai alani i do gabe ragu-ragu au sahat tu saonari manelepon. Alai telepon ma jo i da, Bang, ba baenonta demi aha on, demi ulaon on. Hucoba pe, Bos, hucoba. Ai ndang boi bapatua par-Jakarta tusi, amang mudana? Ise, Bang? Ompu ni aha do Bapatuan? Ompu ni Tamaro. Ompu Tamaro. Ompu Tamaro. Coba pe, coba pe maraha. Olo, iya. Tarona ma tusi, coba so hata jo anggia. Olo, olo, coba pe. Ai nang kaluar do Pak Denis. Nang kaluar. Mate jaringan na i huta. Asa alo be di materi ni angkang i, ndang adong aha be, jadi mungkin mate lampu na i huta. Oi do. Ba laho aha ma sude ningon. Manggolap. Manggolap. Asa dia boto on Pak Luna. Ai dibaen di grup. Dibaen di grup antong. Aktif. Tapi na ro kada pinasi konfirmasi taringot tu aha ini bah. Ator aha dope si hatanta. Ima jo, ari aha ma muse tarsinen. Ai taringot tu aha ma jo angkang acara i angkang Pak Rona. Ai adong do hubereng parmingguon dison, maksudna marminggu serentak do hita di tempat i, i do tarsongon i do nuaeng on. Oh. Molo i hubereng di tanggal 29 do dibaen. Pagi ate. Nah. Alai sabotulna molo pamingkiranku hian na pas antong ingkon tanggal di puncak ni acara do i, tanggal 30 i pagi. Nah, jadi dung habis ibadah, langsung ma kata sambutan sian panitia, baru pe mulai tortor. Ian do nian na hupingkiri, alai ba adong angka. Boi ma i. Tarsongon i ma nian na hupingkiri. Boi ma tanggal 20. Di tanggal 29 do dibaen ibadah. Ne, aha, dibuka huria, kan? Olo. Artina sebelum masuk saring-saring, sebelum mangalului, disi do dibaen hubereng. Nah. Oh. Alai molo konsep na hupingkiri hian rupani, tanggal 30 hian ma. Sebelum mulai di manogot ni ari rupani dibuka ma ro ibadah, habis i masuk ma kata sambutan sian panitia, baru langsung ma acara, lanjut ma torus tu acara adat tortor sampe selesai. Tarsongon i ma. Alai ba molo tu tanggal 29 pe ba na uli ma i. Iya. Iya. Boi do tong surat di grup i. Di tanggal 30 i tanggal ari aha di saya? Ari Sabtu. Ari Sabtu. Sabtu. Jadi ari Sabtu nga sae ulaonta kan. Ari Sabtu nga sae horja. Olo. Di ari Minggu hita mambaen parmingguon di hutanta sebelum mangallang Sipitu Dai, antar boha huroha pendapatmuna. Jadi ala nga sude ro pangaranto kan. Jadi ba tapungka ma parmingguon di hutanta. Di alaman. Jadi ba baru pe hita tu na mangacara huang. Hita boha molo songon i. Adong do acara disi. Adong do acara tanggal 31 i, acara kebaktian anggia. Oh, berarti mantap. Adong. Sekalian tutup taon, partangiangan tutup taon. Tarsongon i do hubege. Tanggal 31 i. Ai anggo di pembukaan i non, ingkon dibuka huria do i, nga pasti kan. Adong do ibadah disi. Tanggap ma i muse hali mambuka satu tanggal 30 kan? Ndang pola si aha be. Jadi annon, holan selesai dibuka huria, kembali ma songon na nidokna i kata sambutan sian panitia. Baru dimulai ma kegiatan-kegiatan. Nah, ditutup ma annon dohot ibadah parmingguon di ari Minggu. Tanggal 31 deh. Marsetara huang kan. I do. Ai lang i do na husungkun tu angkang Pak Rona, angkang Pak Sinondang, maksudhu tarhera tusi do ending ni pangkataionku. Na hudokkon memang molo pamuhai ni ulaon do tetap do huria na mamungka na di hutanta. Jadi on do rupani ala hubereng do jamna on di tanggal 31 jam 10 sahat tu jam 12. Molo so sala marminggu kebaktian ate di acara on dibaen. On do maksudhu tong. Tampilhon jo, Bang Sekretaris. Baen nangka? Lo jo tampilhon jo acara i. Oh. Ima. Olga, Bang. Olga. Olga. Tadi di depan. Apa, Bang? On do antong maksudhu angkang Pak Rona, ise do mangulahon on? Ai molo ari Minggu i. Jam 10 tu jam 12 on ate. Alana molo huria do da ba, memang boi do nian marminggu di huria, marminggu di san, molo na bage songon i do. Molo tapingkiri antong sahattus do huria na di hutanta do mangulahon on, manang sian pomparan ni ompunta. Maksudhu nian tarsongon on. Artina molo na mamuhai i sasintongna nian boi do hita sude mangula. Artina kan dipungka huria ninna rupani. Artina dalam ibadah do i kan na tanggal 29 i. Terus muse adong parmingguan tanggal 31. Maksud hana tong tarsongon on konsepna. Molo hita kan pangaranto ndang hita terlibat di na mangulahon adat. Holan na mangikuti do hita pangaranto sipat. Hulala, alangkah baiknya molo hita angka pangaranto terlibat nian di ibadah na dua hali on. Boi do hita mangkonsep acarana tanggal 29 sampe tu tanggal 31. Ai godang do hita pangula. Kan ima konsepna. Jala nga hudokkon roha i tu ketua, molo boi nian ise naung di hita pandita, ima na gabe marjamita. Molo angka na asing nai annon boi ma hita. Jadi boha do konsepta, i do tong. Alana, artina nuaeng rade do hita, manang na gabe hita pe tong sintua mangulahon sude boi do. Alai molo adong dope tong pandita, ala adong do pandita di hita, dihubungi ma jo. Tarsongon i hian do maksudhu. Ai ise do pandita di hita nuaeng? Si Katse. Oh. Itu teh. Abang si Katse. Jadi hubungi ketua i. Ndang nyambung. Si Omson. Jadi, molo menurut au, molo ro halak i na ula, alai dibaen ma konsep, diputuskan bahwa ulaon tanggal 31 i, parmingguon ningku ma tanggal 31 i sebelum mangan sitaroan. Ba, ai angka hita be ma, ai sai godang sintua, sai godang nuaeng angka pangula ni huria. Ndang tung so boi i da. Boi, boi. Artinya kan, ai piga halak ma dibutuhkon i. Papungu pelean do hita da. Ba ima tong papungu pelean, ba, na uli, nga pasti goarna pe parmingguon. Alai hita ma mangulahon khusus na di 31. Alai molo na di pamuhai, antara adong do huingot perjanjian di huta, tingki na ibadah pembukaan laho aha do goarna i, peletakan batu pertama, i, HKI ma disi na mangulahon. Nga adong kesepakatan nasida. Molo ndang sala au, di ulaon annon pamasuk saring-saring, adong ibadah, berarti di awal kegiatanta ma i, ba, HKBP ma na mangulahon. Jadi, molo ibadah awal i annon, ba, lot ma taserahkan na di huta, na humaksud, na khusus tanggal 31 i ma annon. Hita pangaranto ma mangulahon i, ai piga ma huroha porlu tusi kan petugas. Sada par Jakarta. abang bapak ni si Rona. Sada Parsamosir. Ba, au si Parjamita sada. Eh? Pambaen ende. Ah, i ma tong artina ba dibagi ma, ai sai godang sintua. I do kan, Pambaen agenda. Ah, ise maragenda, ise ma jadi song leaderna, ise marjamita. Ai ise anggo hita. Koordinasi pe tu Pak Denis, ano. I ma tong. Boi do kan, abang bapak ni si Rona marjamita disi annon. I do kan. Ba i ma tong. Jadi na mura do i sude. Alai tabuat ma khusus tanggal 31 i. Molo di awal annon, molo ndang sala au, khususna pamasuk saring-saring, ibadahna i nga diserahkan tu HKBP do annon. Ala tingki peletakan batu pertama nga HKI memimpin ibadah. Tarsongon i do parningotanku kesepakatan na di huta. Mauliate. Oke. Jadi manambai saotik, angkang. Ai au pe tarsongon i do na dapot hupingkiri. Jadi molo hira-hira sapandapot hita manang na songon i na masa hea tabege. Jadi molo dibuhai huria annon ulaon on, ba biasana huria na di huta do i. Jadi ingkon adong do tong ditutup huria di tanggal 30 i. Ala nga habis be acara sude disi. Molo naeng tanggal 31 on, on antong holan hita do on. Jadi anggo ulaon i, molo na huboto setiap horja, ingkon tong do adong ditutup huria. Ala nga dibuhai nangkin, tontu ingkon tutuponna, maksudhu angka Pak Denis sian do nian. Nga diantusi angka Pak Denis i. Jadi kan, ai tong nama bulan 12 kan jonok nama asa boi kan ingkon hatana do tong on. Ai ndang na boi tong tiba-tiba on. Iya, iya. Molo na huboto da, molo nga dimulai, dibuhai, ba ingkon adong do, ingkon tutuponna do tong. Ditutuponna do kan. Jadi, anggo parmingguon na honor bani na husungkun nangkiningan hita do on, na ningkun na tingki ari Minggu tanggal 31 i kan, memang toho do hita do. Boi ma i. Ya, ya. Oke, boi ma annon ya, koordinasi. Ya. Jadi adong dope di tanggal 30 i acara hera-hera sisolot-solot saotik nai hulala. Manang na di dia ma annon i diatur. Dung sae sude tortor. Dung sae sude tortor. Nga ditutup be tong, nga selesai be sude. Iya, iya. Anggo i tong Pak Ronald, seksi acara. Ba atur ma tong sedemikian rupa i. Koordinasi ma tu na i huta. Olo, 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 olo. Olo. Laho do da ba seksi acara sian panitia lagi. Huta Bang Mertua. Ima tong, koordinasi ma hamu. Susuk hamu ma, jala koordinasi ma tu huta. Teknisna tong songon on. Tingki pembukaan i ma na tanggal 29 i oleh huria, dung sae pembukaan i, kan dohononta do hata mauliate tu pangula ni huria. Alai di hamuna amang, pos do rohanami di hamu kesediaanmuna. Marsogot tanggal 30, hamu do tong, ala hamu do mambuka, hamu do tong manutup marsogot tanggal 30. Boi do tong dohononna songon i. Tor mangantusi do pangula ni huria i si. Olo, angka na somal na i. Iya. Ma dirumushon ma i tarsongon dia teknis acarana i. Langsung tu abang Pak Denis. Kan hera i ma ra. Ima da, ala nga ro borngin. Ate, parmalang adong dope? Cukup, cukup. Oke. Jadi nga tarbue nian poin-poin tertentu, arka dope nian sisungkunon tu na di huta, alai nga ndang somba imana. Ya sudahlah. Tema kadua ma muse pinatangkas i. Oke. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna, nga boi renta hita songon on mandohoti rapot on. Anggiat ma angka na sihol ni rohanta i boi tupa di tingkina. Indah pada waktunya. Amin, amin. Laos ditutup pangula ni huria ma. Baen pelin. Baen ma. Baen ma. Baen ma, baen ma. Toe, tatutup ma. Martangiang hita. Debata Amanami na marhabangso di banua ginjang. Pujipujian, hamauliateon dipasahat rohanami na pungu on tu adopanMu Tuhan. I ma di parsaorannami, ndang pe marhitehite Zoom hami, di hami na marhahamaranggi, na masihaholongan, na sian Sigotom, o Tuhan. I ma di na manaringoti sude angka na porlu, rencana na uli na denggan. Tuhan Debata Amanami, ndang na lilu hami tu Ho di partingkian on. Na marningot do hami, o Tuhan, sian dia do haroronami. Alani i, o Tuhan, ajarajari hami asa lam togu haporseaonnami tu Ho. Unang loas hami lilu di angka sidalanannami di portibi on, o Tuhan. Songon i dope, o Tuhan, boanonnami do di tangiangnami sude pomparan ni sahala datu, o Tuhan. Di dia pe nasida di na marserak i, o Tuhan. Dongani, pasupasu angka na niula ni tanganna. Molo tung adong angka na marsahit, o Tuhan, padao angka parsahiton sian nasida, pamalum angka sahit, o Tuhan, pargogoi sude angka tenaga obat, songon i nang angka tenaga paramedis, di na laho padimundimun, di na laho mangurus di angka dongannami na marsahit, o Tuhan. Songon i dope, o Tuhan, molo tung adong angka na marsitaonon ala ni angka perekonomian, mangido hami tu adopanMu, o Tuhan, lehon pansarian na tama di hami, asa tongtong boi dope hami marlas ni roha, boi dope hami parsidohot di marlas ni roha, i ma di rencana na uli na denggan di horja naung nihibul ni sude hami pomparan ni sahala datu, o Tuhan. Songon i dope, Tuhan, di na laho peak hami di podomannami, dongani hami, padao sian hami parmaraan, songon i angka tahitahi ni sibolis, padao sian hami, o Tuhan, asa boi dope hami dungo di ari marsogot di na laho mangula siulaonnami hami, Tuhan. Molo tung pe, o Tuhan, na marlaok dosa hami di parngoluonnami siganup ari, urasi hami sian hadosaonnami, asa tung tama dope hami habaoran ni pasupasum. Oloi ma, Tuhan, tangiangnami marhite AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma mandongani hita on apala luhutna. Amen. Horas. Amen. Horas. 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 Horas ma ate. Horas ma, horas, horas. Horas. Horas ma hita sude. Di